Die Welt im Hossesack von Hanns Glückstein. E jeder vun dem Buwepack, der hot sei Welt im Hossesack. So'n kleene Bu, der braucht kee Geld, der hot e bargeldlosi Welt, un all sei Freed un all sein Spaß, die findt er drunne uf de Gass. Doch muss er in de Schulstub sitze un muss er do beim Rechne schwitze, un 's Schreiwe is net noch seim Gschmack, dann greift er in sein Hossesack un freet sich, noch de Schulstund leide, uf all die schäne Herrlichkeite. En Grottegiekser fer zum Schnitzle, e Blei fer Heiser zu verkritzle, e Holz fer annere Leit zum Schrecke, in Hausdeerschelle neise stecke, zum Mädelkitzle e paar Feddre un Stää fer Fenschter neise schmettre. E dodi Maus, wu als der Strick de alte Tante setzt ins Gnick. En Stoppezieher zum Rumore, an Schränk un Stiel dra rumsebohre. E Sackduch, net zum Naseputze, braucht des so'n kleene Gassekrutze. Bloß wann's beim Raufermocke blitzt, dass aus de Nas en Blutstahl spritzt. Un hot er mol e Loch im Kopp, langt in sein Sack der kleene Knopp un bappt des blutig Loch im Nu mit Spuck un Zigarrdutte zu. Un wer an manchem hot noch Zweifel, der frog so'n Bu, so'n richte Deiwel. Dem wär sei Lewe halb so nett, wann er sein Hossesack net hätt.